Gandzelo ra maboxandleve loko ndzi ku ta ndzo ndzawuta eku ndzawuteni ka mina a ku nyawuli no ku angula kwanga a ku nyawuli kambe n'wina ve le hansi mi nga thanuki ndzi phurumuleni bya n'wampfokoro mi ndzi ololoxa timbambu ni tinkokola mi ndzi tlhoma risiva ra bzokota ndzi khunguluka ndzi tamele swiluva swa ku luvela mindzuvo ndzi nga si phendla mindzuva n'we va ka ntshunxi ndzi ntshunxeni kwala tshukeni ra ntshunxeko nyamuntlha ndzo ndzundza ndzexe ndzi hanya bya makhensa rixile nuna wa ka muyexe n'we va le hansi mi nga ndzi hlehlereti n'we va matiko mi nga ndzi rikinyeli madambi yanga ya nga mi tlhambukeli hi rini ndi dlonyoriwa tindololo hi rini ndi ndovetiwa mapololo xikarhi ka miringo na mindzilo hi nga ndzi ambexa dzovo ra nsovo ndzi ta tiva ku pepa ndzombo ndzi ta kota ku papalata ndzongo ndzi nga si vuya ra vunkombo swa mina hi sweswo leswo tota nxiyi va siya nsisi leswo swoswa swandla hi swoswo leswo ptsanya nswanyu hi tincondzo vakiti leswo vumbuluka ndzilo ta swona hi Professor Tinyiko Maluleke.